Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы жамагъат. «Ата журтда ана тилни сакълайыкъ» деп аталгъан бериуюбюзню ючюнчю кесегине тынгыларыкъсыз бюгюн. Сизни бла эфирде Къоркъмазланы Салима. Бир ыздан берге эфирде заманыбыз жетмезлик болгъаны себепли бёлебиз ючге, тёртге да бир бериуню къысхартып, бир кереге сыйындырыргъа излемегенибизни магъанасын да айтхан эдик. Бир да бир зарили, керекли соруугъа жууап излейбиз. Жамагъат къуллукъчула, алимле, жазыучула, устазла кенгешип, ана тилибизни, къарачай-малкъар тилни къалай сакълайыкъ деген соруугъа. Болум, керти да алайгъа жетгени амалтын. Хар ким кесини кёлюндегин айтхандан сора, оюмланы бир жерге жыйып, къагъытха тюшюрюп, «Къарачай-алан халкъ» деген бирлешликни башчылары республикабызны башчыларына халкъ жыйылыугъа берликдиле. Къралны законунда, республикабызны законунда да миллет тиллени жакълар, аланы даражаларын кёлтюрюр жанындан тюрлениуле этерча амалланы излерикдиле. Закон ишлерча, жашауда орунлу болурча хыйсапланы айгъакъларыкъдыла. Аллах буюрса, миллет да ангылап, жакъ болса. Миллетибизни ичинде неге керекди ана тил дегенле кёбейип барадыла. Тилин тас этген миллет кеси да тас болгъанын ангыламаймы этелле? Хо-хо да, мени балам билмегенликге, къалгъанла билселе, тил къайры кетерикди деген оюм бламы сансыздыла? Айхай, алай ойлагъан кёбюсю болса, тил белеут болады. Не мадар, не хыйсап? Бюгюннгю бериуде Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Дина, Алийлени Умар атлы университетни къарачай-малкъар эмда ногъай филология кафедрасыны тамадасы Алийлени Тамара, республикабызда белгили мектепни, Дружба элни гимназиясыны къарачай-малкъар тилден устазы Ижаланы Фатима оюмларын айтырыкъдыла. Тилни сакълауну магъанасындан, къаллай амалланы хайырландырыргъа тыйыншлы кёргенлеринден да. Мамчуланы Динагъа сёз беребиз. Сау бол сёз бергенинге. Дуниягъа белгили зат: адамны, миллетни тили къуруса, миллет жерни юсюнден къуруп кетеди. Алимле бегитгеннге кёре, бюгюнлюкде жерни жюзюнде 6000-ге жууукъ тил барды. Ма бу 21-чи ёмюрню аягъына ол тиллени жартысы дуниядан къуруп кетерге боллукъла. Бир кюн меннге биреулен айтды, ким айтханын эсиме тюшюраллыкъ тюлме, къарачай тил бла гагауз тил ёлгендиле, жокъдула деп, къайда эсе да ма алай жазылгъанды деп. Бизни тилибизни жаны саулай тас эте туралла бюгюнлюкде. Биз да анга хо деп харс уруп тургъаныбыз бек аман ишди. Бу затланы мен жаш атала бла аналагъа жоралап айтама. Ансы миллетни ичинде тилибиз ючюн жанган отха кирликле да кёпдюле. Биз акъыл этгеннге кёре, миллетни миллет ангысын уятыргъа керекди. Да сора биз тилибизни да сакъларыкъ тюл эсек, Орта Азия бла Къазахстанда нек къалып кетмегенбиз, нек чабып келгенбиз ата журтубузгъа? Ата журтубузда, Минги тауну этегинде тилибизни истемей, башха тилге кёчюп, кесибизни тилибизни унутурукъ эсек. Не уа да бюгюнлюкде къарачайча уста, ариу сёлешген адамла орусча сёлешалмай, кимни къалайда бетин жойгъанла. Орус тилни билген, не уа къарачай тилни билген бир тилни билип, экинчисин билмеймиди? Аны юсюне къошарыгъым, къарачай тилни иги билген, сагъыш этип, орусча сёлеше тебресе, адамланы алларына чыгъып, къарачайча сагъыш этип, аны орусчагъа кёчюрюп, адам сейирсинирча оюмун айтыргъа да боллукъду. Ол себепден бир тилни билген бир тилни билмекликге чырмау болмайды. Былайда миллет ангыны уятыргъа керекли затланы бири — таймаздан айтып, ангылатып, тарихибизни эсгертип, ётген жолубузну адамланы кёз туураларына салып турургъа керекди. Бу затны юсюнде бизге кърал жанындан болушлукъ керекди. Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Жыйылыуу, парламенти оноу этип, къарачай тилни да, абаза-черкес тилни да, бу къуру бир миллетни жарсыуу тюлдю, уакъ миллетлени барысыны да жарсыууду. Ана тиллеринде окъусунла сабийле дегенни айтып, аны амалсыз билирге керекди деп закон чыгъарыргъа керекди. Андан сора бизни кёлюбюзге келген бла, ма бу шахарда, Черкесск шахар, бизни республиканы ара шахары, алгъын интернат школ деп бар эди. Бусагъатда миллет школ деп бир школ къурасала, бир ариу школ ишлеп. Ол школгъа да эм иги билгенлени, къарачай тилни устазларын, къайдам, башха устазларын салып, анда сабийле бютеу предметлени да окъуп, аны ичинде къарачай тилни да окъуп, ол школда сыйлы школгъа саналса, сабийлерин хар ким да ары берирге боллукъ элле. Ол да тилни билирге болушмакълыкъны бириди. Андан сора бу джарсыу къуру бир миллетни джарсыуу болмагъаны амалтын, джерни юсюнде бизден да алгъа окъуулары, джазыулары, къраллыкълары болгъан миллетле, гитче миллетле, уллу миллетлени ичинде тас болуп кетмезча, кеслерин къалай сакълагъанла, къалай къурагъанла деп, аланы иш сынамларына юренирге керекди. Ма сёз ючюн, ма былайда къарнашыбыз олтуруп турады, Къоркъмазланы Муса. Мен къууанып тынгылап турама аны ариу сёлешгенине къарачайча. Тюркге сингип кетмей, тюрк тилли миллетди ол. Тилибизни тамырлары бирди, тюрк тил бла къарачай тилни тамыры. Алай бола тургъанлай да, чалышдырмай кесини ана тилинде къалай сёлешеди ол? Ала не зат этелле? Аланы сынамларына да таяныргъа керекди. Андан сора китапланы юсюнден. Китапланы джазылгъан, чыгъаргъан заманда алагъа уллу эс бёлюрге керекди. Сабийлеге джораланнган китапланы суратлау сыпатлары ариу болургъа керекди. Сабий къууанып алып къарарча, тынч болургъа керекди. Сёз ючюн, орус тилде чыкъгъан букварь, ол джюзле бла джылланы чыгъып тургъан затды. Ала бир кере чыгъарып, экинчи кере чыгъарып, тынчын сабийле юренирча аламатын излеп кюрешелле да, алагъа къарап, алагъа ушашдырып, тынчыракъ, сабийле дженгил, тынч ангыларча аллай китапла джазаргъа керекди деп кёлюме алай келеди. Айтыр зат былайда кёпдю. Эм бек керекли зат бизге бюгюнлюкде миллетибизге, тилибизге сюймекликди. Ма ол затны сингдирирге керекди сабийлеге да, аталагъа, аналагъа да. Сюймеклигибиз къалай эсе да азыракъ болуп барады. Не эсе да, бу къайдан келген ауруу эсе да. Сюймеклигинг болмагъан джерде миллетинге, тилинге къайдан билликсе? Сюймекликни ёсдюрюрге керекди. Джюрегинде миллетине, тилине сюймеклиги болгъан адам, мени балам къарачайча окъумасын деп къалай айтыргъа боллукъду? Ма аллай аталаны, аналаны къарачайчылыкъ этмейин, атларын айтып, айыпха тартыргъа керекди. Телевизор бла да, радио бла да айтып, уялтыргъа керекди. Бизни артха турургъа, сагъыш эте турургъа, уялыргъа заманыбыз джокъду. Биз керти сермешиуню, кюрешни башларгъа керекбиз, тилибизни сакълар ючюн. Ол кюрешни аллы ма бу джыйылыудан башлансын. Арты да огъур бла бошалсын. Бек сау болугъуз. Амин, Аллах. Аллах амин десин, Дина. Ана тилибиз неге керекди, ана тил бла къайры барлыкъды балам деген къауумгъа Мамчуланы Динача сый тапсын ана тилини юсю бла дерим келеди. Сау болугъуз. Тамара Казиевна, ана тилден устазланы сизни университет, сизни кафедра хазырлайды. Устазланы билимлерине кёре, тилни сюйдюре билгенлерине кёре боллукъду сохталаны дерсге къарамлары. Сизде джууаплылыкъ бек уллуду дегенлигимди. Ана тилибизни сакълайыкъ деп, кёп джерде оюмунгу айтаса, къалайды кафедрада болум? Сау болугъуз сёз бергенигизге, чакъыргъаныгъызгъа. Ма бу ишни башланнганына бек къууанып турабыз. Артыкъ сиз да, биз барыбыздан да тил бла кюрешген, тилни сакълау бла, джакълау бла, айнытыу бла кюрешген адамла, алайда алимле, устазла, барыбыз да ма бу алан халкъгъа, бирлешдикге уллу сюреу этебиз. Не ючюн десегиз, биз, бизни сынамыбыз бла биз къарагъанда, кёрюннген эди. Хар ким барыбыз ма кесибизни ишибизни этип, бирлешмей, бу ишни юсюнден джукъ айтмай, джарсымай, сёлешмей, къайдам, ол школланы юсюнде да, башха джерлени юсюнде да ма бу алан халкъ ишлегенча ишлемей, хар ким кесини ишин этип турсакъ, кертиси бла да тилибиз джукъланныкъды. Бизни сынамыбыз бла, айтханымча, иш бир кесек тюрленнгеннге санайбыз. Не ючюн? Атала, анала да былай сагъайгъанча кёребиз, эс бёлгенча кёребиз ана тиллеге. Вот орус классла, орус группала, къарачай группала барла да. Биз а бермедик орус группагъа, ма ким эсе да бергенди дегенча аллай сёзле айтылынадыла. Не да болсун, эс бёлгендиле. Миллетни, джамагъатны ичинде биз алайгъа санайбыз. Вот языковой сдвиг деп аллай термин барды. Алай болмаса да, но бир кесек былай тюрленнгенча кёрюнеди да, ол бек аламат ишди ма бу къыйын заманда. Тилибиз бусагъатда къаллай болумдады? Суудан тутуп, къаядан салыннгынчы, ма аллай болумда турабыз. Аны ма былайда менден акъыллы адамла айтдыла, бу болумну тюрлендирген бек къыйын ишди деп. Ма алан халкъ башлагъанды, Аллах кюч-къарыу берсин. сиз да барыгъыз да ма бу ишни юсюнде джюрек керекди, къан керекди дейсиз да, джюрек бла кюрешгенлеге барыгъызгъа да уллу бюсюреу этеме. Болум керти да къыйынды, саулай дунияда къыйынды, глобализацияны къыйынлыгъы бла, уллу экономика джаны бла кючлю тилле гитче тиллени джутуп баргъанча алайды. Ну, бизде да эм бек къыйналгъан затыбыз неди десегиз, тилибизни, маданиятыбызны, тарихибизни, эртеден келген иннетибизни барын джукъгъа санамай, бюсюремей, теплеген адамларыбыз кёпдюле. Миллет ангыламлары, миллет сезимлери болмагъан джаш адамла, ол школлада сабийлерин орус группалагъа берирге излегенле, ма аллайлада кёпден кёп болуп баралла деп алайды статистика. Анга бек къыйналабыз, ма аны бла кюреширге керекди. Сёз ючюн, ну, илму джаны бла алып къарасакъ, тилни не бла сакъларгъа, къайтарыргъа боллукъду? Миллетни саны кёп болургъа керекди дейле. Тил тёлюден тёлюге кёчюп барыргъа керекди дейле. Андан сора школлада, сабий садлада китап кёп болургъа керекди, китапла баджарылыргъа керекдиле, окъуу система. Андан сора да мен айтырыкъ зат, тил политика бла тил къурулуш. Ма ол затла ишлерге керекдиле. Недиле ала? Сёз ючюн, бизни тил законубуз барды. 93-чю джыл чыкъгъан, Хубий улу къол салып чыгъаргъан ол законубуз тапхада турады дерге боллукъду. Ишлемейди. Нек ишлемейди? Аны приложениясы болургъа керек. Ол ишлерча программа джазылыргъа керек эди. Кърал программа. Ол программа джокъду. Ма ол программаны концепциясын джарашдырыргъа керекди. Программаны этерге керекди. Ол болур ючюн правительствода да комиссия къуралыргъа керекди. Ол тиллери тас болуп, аны ызына къайтаргъан миллетлени биз окъуу келсек кёребиз, алада уллу къазауат бар. Сёз ючюн, урушда къаллай немеле салына эселе, аллай, сёз ючюн, комиссарла зат, языковой комиссар деп. Ма бизде да керекди аллай бир языковой комиссар. Бек уллу ишди. Но мен билгенден, ма ол программагъа кёп зат, кёп вопрос къошулургъа керек. Биринчиси, шахар школлада тилни иги билмеген сабийлеге энчи китапла этерге керекди. Ма ол амалсыз затды. Садларыбызда тилни унутхан этелле. Языковой киллер дейле ма ол сабий садлагъа. Юйде бир джукъгъа юренип бара эсе, садха баргъанлай, всё, унутду тилни. Мени сартын, ма ол программагъа амалсыз къошуллукъ зат дагъыда, бизде университетде алгъын педагогика факультетде садлагъа бла ал школлагъа устазланы хазырлап тургъанбыз, чыгъарып тургъанбыз. Ма аны къоратып къойгъан элле, бир 10 джыл да болады. Ма ол специальностьну джангыдан чыгъарып башларгъа керекли. Аллай устазланы биз аны айтхан да этгенбиз Таусолтан Аубекировичге. Андан сора бизни университетде, къуру бизни факультетде тюл, институт филологияда барады да, неме, ана тил кафедра барды. Болгъан факультетледе да мени сартын практикумну бардырыргъа керекди. Тиллени юсю бла хар миллетни кесини группаларын джыйып, хар факультетде да ол тилни бардырыргъа керекди. Ну, школ системада къалай-алай болса да барады. Ну, китап джетмейди дейле, китапла чыгъадыла. Къайтарып чыгъаргъан, алгъын 5 джылдан бир чыгъарыла. Бусагъатда 10 джылгъа къалып кетесиз. Алайды да, алгъын чыкъгъан китапланы, ол дерслик китапладан сора да болушлукъ китапла. Сёз ючюн, диктантла, ма, джыйымдыкъ барды бизде кафедрада этилген. Ма ол диктантланы джангыртып чыгъаргъа боллукъду. Андан сора русско-карачаево-балкарский словарь-разговорник деп барды. Ма аны джангыртып чыгъаргъа боллукъду. Сёз ючюн, ачха болса, спонсорла болсала, ма абаза миллет къалайды бир-бирине болушуп, бек кёп китап чыгъаралла. Андан сора айтырым, ма бизде кафедра, филиал кафедры ЮНЕСКО деп ачылгъан эди да, биз алайда биринчи классха, эмда садикни ал группасына, гитчечиклеге китапла джазгъанбыз, хазыр этгенбиз. Методика болушлукъла, дерслик китапла. Ма аланы ичинде да барды энчи китап тилни иги билмегенлеге. Аны нёгери эл школлагъа, деп аталгъан китап биз чакъырып, Харуннга жаздыргъан эдик да, ол китап чыкъгъанды. А ол китапны нёгери шахар школлада, сёз ючюн, тилни иги билмеген сабийлеге джораланнган китап чыкъмай турады. Бусагъатда устазла китап джокъду, биз ма газетлени затын да хайырландырып, алай бардырабыз дерслени затын дейле да. Ма 32 энчи китап этип чыгъаргъа болдукъ. Ачха болса, болушлукъ болса, не къадар да ол школлагъа китапла чыгъарылып турсала, бек игиди. Школладан сора да гитче сабийчиклеге ариу китапчыкъла чыгъаргъа керекди, адамны джюреги алырча деп. Орус тилде аллай ариу китапла чыгъаралла, музыкасы бла. Басса, къууанып, сабийле окъуп алай этелле. А къарачайча нек чыгъара болмайды? Малкъарла бла хаман сёлешиученбиз, алимле бла. Ала кёп болмай компьютерная лингвистика деп бёлюм ачханла, аралыкълары барды, илму аралыкъ. Анда не бла кюрешелле? Ма бу цифровать этелле биринчиси, болгъан фондларын, фольклорный фондну, эртте чыкъгъан китапланы, газетлени барын цифровать этген этелле. Андан сора хар материалны ол кеси тилибизде, къарачай-малкъар тилде чыкъгъан материалны барысын телефонда табаргъа болгъан этеди. Бизден алгъа баралла, аладан да юлгю алыргъа керекди. Сёз ючюн, ма бу программаны концепциясын, затны 10-чу джылда онакъгъа бизге Камболов деген Шимал Кавказда бек белгили алимди ол. Ма бу проектни тамадасы эди ол, саулай Шимал Кавказгъа джайгъан эди ма бу проектни. Кеси тилибизде математиканы, музыканы, окружающий мир, сурат салыу, аланы барысыны орус тилде, эм да кеси тилибизде. Сёз ючюн, биз джазгъанбыз да, ма ол проектни юсю бла Осетияда, Татарстанда, эм да Чеченде чыгъып, ал школла бла садлагъа этдиле. Андан сора тамада класслагъа дери джетгенбиз уже, деп алай айтдыла. Аладан юлгю алыргъа керекбиз, биз да аладан къалмайын ишлерге керекбиз. Къайдам, ма былай бирлешип, алимле да, устазла да, алан халкъыбыз алчы болуп, тамадалагъа да тилибизни ангылатып, сёзюбюзню ангылатып кюрешсек, мени сартым, бир кесек тилибизни сыйы ёсер, Аллах айтса. Аллах берсин ол кюнню. Сау болугъуз, Тамара Казиевна. Энди ана тилни устазыны айтханына бир тынгылайыкъ. Сохтала бла да, аланы аналары, аталары бла да ишлеген устазды. Ижаланы Фатимагъа сёз берирге излейме. Сау бол, Салима. Кёп ашхы, иги зат айтылды былайда ана тилни адамны джашауунда, къайдам, инсанлыкъ ёсюмюнде, миллетчилик ангысында, адеп, юйдеги турмушунда магъанасын айгъакълап. Кертиди, тил миллетни эм уллу хазнасыды. Халкъны ёмюр тин байлыгъын сакълап, тёлюлеге юлешеди, миллетчилигин тутады. Игит да ол хазнаны сакъларгъа да, айнытыргъа да керекди. Джашаууму кёбюсюн бу джумушда ашыргъаным себепли мен да бир-эки оюмуму айтайым. Тил илмуду. Сора ана тилни дерслерин да илму эмда окъутыу дараджагъа чыгъарыргъа керекди. Бюгюн кюнде юретиу дараджадады ана тилни дерслери. Орусча айтханда, научно-образовательный статус берилирге керекди дерслерибизге. Алай этерге закон джол-тамалыбыз барды. Республиканы Конституциясында ана тилле кърал тиллелле деп джазылыпды. Федеральные стандарты государственные деп барды. Анда да ана тилге, адабиятха быйыл эс да бёлюннгенди, иги кёп да джазылады. Алай не келсин, ол бир джаны бла къарасакъ, атала, анала къачда мектепге келген заманда ана тилни балама окъутурум келеди деп тилек къагъыт джазаргъа керекдиле. Сора ол заманда ана тилни... Окъутурум келмейди дегенча, окъутурум келеди деп да къагъыт джазаргъа керекди. Бери къара. Башха дерслеге да алаймыды? Огъай, мен аны айтыргъа излейме сеннге. Сюйген джазмайма деп, окъутургъа сюймеген джаза эди салгъын. Энди окъутургъа сюйген да джазаргъа керек. Окъутургъа сюйген, сюймеген да джазып, ол тилек къагъытны джазады да, анга кёре дерслеге иелле, иймейле. Къалгъанбыз оюннга. Мен аны айтыргъа излейме. Ма бусагъатда къаллай болумда болгъанын ана тилни айтып кюрешгенликге киши эшитирге унамайды. Джауларыбыз уллу ачхала тёлеп этдирлик ишлени кесибиз эте турабыз ана тилибизге. А джауларыбыз этерикни кесибиз эте турабыз. Ол себепден, къайдан билмейме, ана тилни болумун ма ол дараджада не болгъанына къарагъыз. Экинчи айтырым, мектепледе тенглешдиририм келеди ол бир тилле бла. Мектепледе юч тил бериледи да: орус тил, ингилиз тил, ну, тыш къралланы тиллери, ана тил. Сёз ючюн, орус тилге 9-10 сагъат бериле эсе биринчи классдан башлап, ингилиз тил бла къарачай тилге 3-шер сагъат бериледи. Орус тилдеди богъан берилген информация, языковая среда дейле да анга. Алай. Ол алай богъанлыкъгъа, экзаменле берилген заманда, ОГЭ, ЕГЭ берилген заманда, билимле, къаллай бир билим кёргюзтгенлерин сабийлени орус тилден белгиледи да, кёресиз да, билесиз барыгъыз да. Тыш къраллы тилледен болум андан да къарыусузду. Сабий репетитор бла энчи дерс юренмесе, билген да этмейди, бералгъан да этмейди. Алгъан да этмейле сайлап, репетиторла бла кюрешмеген сабийле ол дерсни, ингилиз, къайдам, ол тыш кърал тилни экзаменнге сайлагъан да этмейле. Бераллыкъ тюлле. А сора бюгюн кюнде ала ол тилледен сабийим дерс ангыламайды, билмейди деп бир жангыз бир адам да айталмайды. Федеральный стандарт. Ана тилни уа билалмайды, эталмайды, ангылаялмайды, мен да билмейме деп ол болумгъа келтирип турабыз. А мен ол 3 сагъатны ичинде, мен тюл, устазла барысы да бир затла, ансы да ол болумда, бир Аллахсы, Аллах. Ол болумда сабийле да, устазла да сау болсунла, бир жукъ этерге кюрешебиз. Ючюнчю айтырым: ата-ана нени сюйсе, жамагъат нени багъалатса, сабий да аны сюеди, багъалатады. Жашауубузну кёзбау этип, интернет, телевизор тежеген затланы багъалатып, кесибизни керти затларыбызны унутуп барабыз. Халкъымдан, жамагъатымдан тилерим, бир эшитигиз. Юйдегини, юйюрню, сабийни, не айтайым, жашауну да тюзетирик керти адеп, миллет жорукъларыбыздыла. Менталитет деген зат тил бла киреди тиннге. Ол себепден, хурметли, сыйлы бала болса сюе эсек балабыз, намыслы, къысымлы келин, сабыр, болумлу киеу керек эсе юйюбюзге, бюгюн айтыргъа керекбиз хар барыбыз юйдегибизде. Аны айыртыргъа керекбиз магъанасын балаларыбызгъа. Къыз къысымлы, жаш сабыр деген нарт сёзню магъанасын. Ана тилни сакъланнганы халкъ аны сыйлагъанына кёреди. Сыйлай билейик тилибизни. Бир кесек бегирек болайыкъ ана тилге. Сау бол, Фатима Магомедовна. Ушагъыбыз муну бла бошалмайды. Эфирде бюгюннгю заманыбыз бошалады. Къалгъанланы оюмларына келир бериуде тынгыларыкъсыз. Студияда баргъан кенгешге къошулмагъанлыкъгъа, онглу адамларыбыз, эсли адамларыбыз, акъыллы адамларыбыз миллетибизде кёпдю, Аллахха болсун махтау. Ол себепден сиз да къошулуругъузну излейбиз кесигизни оюмугъуз бла. Бюгюннге дери Аллах миллетибизни сакълагъанлай, жакълагъанлай келгенди. Мындан ары да биз мадар излесек, Аллах къадар этер, Аллах берген ана тилибизни тас этмезлей. Аллахха аманат болугъуз.